Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita kasar. Lagi hanggan ku tinjau makung dapok ku silau. Sabah sabok sayang dan hasang ni ku tenang. Nak dijalain midoh itu lagi usaha. Yin geluk nyucung sigoh. Adek tulungan doa. Ejoso sangu muri cita tahu dimisan. Oleh ia goy beti kencaka ti susunan. Macok ki banda tahu hayu ni buruk nafsu. Lain haga sabok hatta hangas borado. Kalaya saya titatai laman khaba penghalang. Yakin kau kaya sepai. Allah Maha Penyayang. Ajo cerita kasar liu nului tenemu. Tipak banguk mak cawa. Hati radu bersabdu. Maikin nakam sejajak. Kenyin hulun ngelia. Lain guai pajangan. Ketemulang di badan. Balak cita tikutai. Adang sepai tikacai. Kalau tulus harapan kiluan kam di Tuhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.